Сочи хулинче Пӗтӗм тӗнчери ҫамрӑксемпе студентсен фестивалӗ пырать. Вӑл вырсарникун каҫхине уҫӑлчӗ. Пирӗн республикӑран кайнӑ яшсемпе хӗрсем паян чӑваш ҫӗрӗ ҫинчен каласа кӑтартрӗҫ. Курав ӗҫне Михаил Игнатьев та хутшӑнчӗ. Сочире наци телевиденийӗн пултарулӑх ушкӑнӗ ӗҫлет. Чӑваш Енӗн 200 ҫынран тӑракан делегацийӗ курава тӗплӗ хатӗрленнӗ. Кашниех хӑйӗн ӗҫӗпе паллаштарма хавас. Республикӑри ҫамрӑк ӑсчахсем акӑ телефон тата ытти хатӗрсене авӑрламалли интерактивлӑ сӗтел шухӑшласа кӑларнӑ. Ытти ҫӗршыв ҫыннисем валли тӗрлӗ сувенирсем хатӗрленӗ. Унсӑр пуҫне сӑн ӳкерчӗк тумалли ятарласа вырӑн уҫнӑ. Унта кашниех Чӑваш Республикин гербӗпе тата пирӗн делегаципе ӳкерӗнме пултарать. Паянхи выставкӑра эпир тӗрлӗ ҫамрӑк ачасемпе ют ҫӗршывсенчен, ют тӗрлӗ Раҫҫейри регионсенчен паллашрӑмӑр. Эпир пӗр-пӗринпе открыткӑсемпе ылмаштартӑмӑр, магнитиксемпе ылмаштартӑмӑр тата пӗр-пӗрне социальнӑй сетьсенче тупрӑмӑр. Фото ҫапрӑмӑр тата питӗ вӑйлӑ лайӑх вӑхӑта пӗрле ирттертӗмӗр. Ҫак ачасем хӑйсен пурнӑҫӗ пирки каласа пачӗҫ, хӑйсен регионсем пирки каласа пачӗҫ, хӑйсен ҫӗршывӗсем пирки каласа пачӗҫ. Ман шутпа, ҫӗмӗк фестивальсем уйрӑмах та ирттерес пулать. Мӗншӗн тесен ҫӗмӗк фестивальсем пире паллаштараҫ пӗр-пӗринпе, сближать тӑваҫ. Кашни ҫӗршыв, кашни халӑх куравра хӑйсем мӗн тума пӗлнине паллаштарать. Анчах та курав вӑл фестивалӗн пуҫламӑшӗ кӑна. Ӑна хутшӑнакансем пӗр-пӗринпе лайӑхрах паллашчӑр тесе тунӑ. Малалла татах та кӑсӑклӑрах пулӗ. Пирӗн чӑннипех те кунта кун йӗрки питӗ пуян та кӑсӑклӑ. Паян тӗслӗхрен эпир ирхи 6 сехетре тӑнӑ, часрах апатланма кайнӑ, мӗншӗн тесен ҫынсем питӗ нумай пурин те вӑхӑтра графикпа килӗшӳллӗн апатланса ӗлкӗрмелле. Унтан урамра эпир хусканусем туса илтӗмӗр, вӑрантӑмӑр, автобуссем ҫине ларса ҫакӑнта пысӑк пресс-центра килсе ҫитрӗмӗр. Эпӗ пӗрремӗш лекцире пулса куртӑм. Унта социаллӑ сетьсенче хӑвна мӗнле тытмалли пирки пире каласа пачӗҫ. Чӑннипех те питӗ усӑллӑ пӗлӳ илтӗм. Фестиваль программинче физкультурӑпа спорт вӑййисем те нумай. Пирӗн ҫамрӑксем унта хаваспа хутшӑнатпӑр теҫҫӗ. Вӗсен канма та, ларма та, пуҫ хыҫма та вӑхӑт ҫук. Тӗрлӗ форум ӗҫӗсем, лекцисем, мастер-классем иртеҫҫӗ кунта. Иртен пуҫласа каҫчен, каҫран пуҫласа ҫӗрлечченех. Питӗ халӑх нумай, пирӗн ҫамрӑксем савӑнӑҫлӑ, ҫитсе йӗркеллӗ вырнаҫнӑ вӗсем. Паянхи куна тӗрлӗ тӗслӗ пулӑмсенче хутшӑнаҫҫӗ, ГТО та кунта зала тӑваҫҫӗ, ҫырӑннӑ вӗсем марафонта чупмашкӑн та. Тӗрлӗ тӗслӗ интереслӗ калаҫура вӗсем хӑйсене валли тупаҫҫӗ ҫак пурнӑҫра лайӑх вырӑн тесе каласшӑн. Эпир вара фестивальте мӗн пулса иртни ҫинчен малашне кӑларӑмсенче тата тӗплӗнрех каласа тӑрӑпӑр. Республика кӑларӑм валли Алена Алексеева, Галина Титарчук, Андрей Шоклев.